Iya. Gue mau ikutan ini nih. Indonesian jadol aja lah. Iya, Indonesia mencari bakat kalau bisa mah, Bet. Mencari duit, Pan. Mencari cinta, Bang. Mencari cinta. Ya kata lagunya lah. Lah, bocah lagi pada main gitar tuh. Samperin ah. Berdiri tegak dan ku nyanyikan lantang. Ku persembahkan laguku untuk Tangerang. Rasa bangga nyata di dalam dada. Larut dalam padatnya ibu kota. Kerasnya hidup tak membuatku bimbang. Jalani hidupku dengan rasa senang. Di balik gemerlapnya kota Tangerang. Apaan sih, Neng? Orang lagi nyanyi diganggu-ganggu, Bet, ya. Ah, udah tuh. Gue spongeng dulu ya. Iya, kita nyanyi sepotong aja, sepotong kayak kue lapis. Udah. Emang ada apa, Neng, kemari? Orang lagi berkarya, Bet, ya, Iya. bernyanyi, menciptakan lagu dan inspirasi, pakai diganggu-ganggu lagi. Jadi nyanyi kagak fokus, Bet, ya. Benar. Parah bet ini anak perawan. Orang diganggu-gangguin mulu. Mesem aja lagi kayak Mesem aja kata. dia. Ya. Kalau diliatin, mata kita diliatin lagi. Kalau diomelin, Iya, mata kita diomelin, mata diliatin. kita diliatin. Bocah. Neng dari rumah Encang, Bang. Habis nganterin kue. Lihat abang lagi pada main gitar, Neng jadi pengen nimbrung. Tapi itu ngomong-ngomong, muka datar betul kayak triplek ya. Tahu. Perawan-perawan. Apa yang dipikirin? Perawan mantan juga udah ada wayanya mah kawin. Iya, Iya, apa benar. yang dipikirin? Kalau laki wajar. Perawan mah tinggal dipetik ya. Iya, laki mah wajar. Petik sama siapa, Bet? Tahu. Siapa yang tadi yang petik? Iya. Apa kali? Lempeng banget kayak jalanan tol. Ya. Ngomong kemana muka? Iya. Ekspresinya gimana ya? Abang, Neng diledekin mulu. Ya udah yuk nyanyi lagi, Neng mau ikutan. Itu duduk dulu, Neng. Tunggu pantat bisuan apa berdiri aja. Iya, begitu. Nyanyi apaan, Bet? Kita yang sesuai dengan suasana hari ini. Jerumusnya ada siapa? Ada wadon. Ada wadon. Ada wadon maksud gua. Iya. Heeh. Penyanyi lagi cantik. Oke, cantik. Dari siapa itu lagunya? Oke. Laba lu. Cantik. Iya, Bang. Ya elah. Nyanyi disautin. Sautin dulu. Ih, kok ganteng. Ini judul lagunya Cantik. Oh gitu. Sautin lagi orang lagi nyanyi deh. Tadi kita lagi nyanyi, lalu suruh berhenti lagi. Iya. Ya udah, nyanyi lagi. Sekarang disautin. Disautin. Elah, kita domain produser rekaman ini kalau begini. Iya. Ulang. Ah. Kita ini. Udah Ibet, kita nyanyi dari rapnya aja daripada nyanyi dari awal sama Siti di jauh mulu ya, disautin mulu. Kapan kelarnya lagu? One. Ada hati termanis dan penuh cinta, tentu saja ku bawa seisi jiwa. Lagi tiada lagi yang ganggu kita, ini kesungguhan, sungguh aku sayang kamu. Ya, tadi ngajakin nyanyi, ini diem aja kayak ayam sayur. Ikut nyanyi apa? Gua nggak bisa nyanyi. Udah biarin dia masih ngeliatin aja, mau bisa ngeliatin doang sini mah ya. Habis Diimplang aja, diimplang. Yaudah kita lanjut bernyanyi ria lagi. Ya udah yuk. Semenggang kan nih tadi? Semenggang. Itu judul lagu. Oh, bukan ya. Bang, suara lu mantep banget. Belum nyanyi sih gua, sih, Tong. mantep aja. Lu kata mantep aja lagi. Kamu dari mana, Tong, ini lu rupanya? Main. Main mulu, ngalas mulu Ngalas ya. mulu ya. Apaan? Nih, buat lu. Buat jajan itu, buat Kamu jajan. jangan koma. Doyan. Aku makan. Ah. Lu bisa muter, Tong? Bisa. Coba. Muter. Oh, ini mah nengok-nengok aja, geleng-geleng aja pala. Kenapa rame-rame? Enggak ada acara apa? Dah. Dah-dahmu lagi bocah. Emang gua mau pergi lu dadain, Tong. Ngomong sih belibet mulu itu. Mulut tuh kesaruk apaan itu? Peret kali. Iya. Mulutnya peret kali. Kasih minyak sama dikit. Oh, Siti, Om yang lu kesini. Iya nih An, lagi pengen nimbrung aja. Siti, Positi. Apaan? I love you. Love you full. Ya. Buset, beras. Hidup-hidupan aja lagi lu seorang hero I love you begitu. Ini siapa yang ngajarin I love you ini? Genit banget, Man, genit. Kalau ngomong biasa aja belibet. Iya, asal ngomong I love you aja, lancar betul Tong. Iya. Aduh. Kayak tol Cipali. Cukup bahkan Aduh. bisa aja lu kayak bocah keronjo, kreo, Korea. Ngapa sih bang? Nggak boleh sombong banget. Ya, Tong. Bodoh amat ah, udah lagu lu aja dah. Enaknya kayak gimana mah? Ah, ribet emang lu mah. Ya bang, nggak boleh. Ini yang mana? Oh ya udah ya. Boleh. Lu dengerin aja nih gue bernyanyi. Ya. Sekarang cinta bukanlah sahabat bagiku. Sekarang kita berdua telah jadi. Ini siapa ini? Astagfirullah. Nah, elah, ada lagi. Aku kaget. Melihat sosok kayak kasur kering. Itu Ben lu di sini. Lu parah, Man. Biasa nongkrong sama gua lu. Lagian lu mah kagak jajan ya? Iya. Emang dia pada Gua jajan. makanan. Buset lah. Kagak sih, kagak jajan. Menang dia aja bisa main gitar, jadi gua ajak main. Suwe banget dah. Eh, Bang, nyanyi lagi, Man. Kayak bisa nyanyi aja lu. Kayak suara lu bagus aja. Lalu kagak tahu-tahuan, Man. Gua begini juga, mantan vokalis, Man. Vokalis Hadro. Ya udah kalau mau nyanyi, nih biar dia yang ngiringin betong. Awas tuh kalau suara lu di atas gua nggak terima. Pokoknya harus gua yang lebih bagus. Nyanyi bang, ngoceh mulu. Baru itu iringin mau nyanyi apaan? Lu bisanya lagu apaan? Baik itu dah. Keren juga selera lu. Ayo lah, anak muda Anak mah. indie-indie. Yo, Indie senja. Home. Tolong. Udah mainin lah. Sini duduk. Ingin berdua denganmu, takkan tak ada gugur. Aku ingin berdua denganmu, tapi aku hanya melihat keresahanmu. Ingin berdua denganmu di antara daun gugur. Aku ingin berdua. Lah, suwe amat ini bocah. Pada kemana ya? Set, parahnya gue tinggal lari. Suwe banget dah.